Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead Michonne, a Telltale Miniseries uff Pälzisch. Jetzt erkunde mer doch mal das Schiff, wie mer's gesagt kriegt hen. Verwende mer doch gleich mal die Taschelamp. Oh, Moment. Wollt ich das? Ich muss es gewollt habe. Aber ich seh nix. Na gut. Wir gucken uns erscht mal de Pete a, bevor mer mit em redden. Looks complicated. Ja, sieht vor allem schwer ersetzbar aus. Pete. Whatever we ran into did a goddamn number on the boat. Oh yeah. Damn. Okay, mehr sagt er net. Untersuche könne mer noch Steuerrad. Das ist ein Steuerrad. Es steuert nicht. Yeah, I know. Working on it. Okay. Do könne mer uff'm Achterschiffsfernglas verwende und in die Ferne gucken. Könne mer aa noch. Was könne mer dann hier noch mache? Steuerbordsicht. Über die Kante sehen könne mer hier noch. It's too dark to see much of anything. Dann leuchte mer doch mal rei. Taschenlampe verwenden. Dä, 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 däm. Trümmer. There it is. Hey, Pete. Figured out what we're stuck on. Mir sin uff e Wrack uffgeloffe. At least it's not Rashid's boat. Naja, immerhin das. Hey, Michonne. Hope no one's still on that boat. I don't wanna die like that. Gibt beschissenere Arte zu sterbe. I just seen a lot of bad shit go down. I don't wanna see this fall apart, you know? I've seen better places than this get torn to shreds. I like it here. You're not the only one. I shouldn't let him see Berto wird sich das merken. Wir sind doch alle eine Gemeinschaft. Uns geht's doch wunderbar. Achterschiff. Ich mag mich vorher nochmal uff'm Boot selber umgucke. Und eventuell nochmal mit de Leut spreche. Ansehen, Pflanze. Was hän se dann do Schönes? This should start producing fruit one of these days. Okay. Also die pflanzen hier irgende Sache a. Gucke mer de Oak und de Siddiq doch erscht mal a, bevor mer do helfen. Immer erscht glotze. Wichtigste Regel im Lewe. Dann helfen mer nach. Bleed the wind out of this sail. I stand by what I said. Pete isn't cautious enough. But he's just an optimist. You call it what you like, but we shouldn't be trying to find people. We should be staying the hell away from them. Look where we are. You think this is an accident? Damn wind. Grab it. Pete's captain of this damn boat. Show some respect. Hey, I respect the hell out of Pete. Oak wird sich das merken. It doesn't mean I can't see when he's lost his way. Oh, you think you got it all figured out, don't you? Thanks. We can take it from here. Alles klar. Ja, das scheint sowieso irgendwie e Mannschaft, e Crew zu sei. Sack Reis ansehen. Running low on rice. Need to find some food soon. Ach, sehr wichtig, immer während der Zombie-Plage. Ja. Mit dem Bug könne mer aa noch was mache. Kaputte Takelage könne mer uns aa noch angucke. Ja, die Crew hier scheint eher aus Ancient. No wonder they broke. Afroamerikaner und aus arabischer Amerikaner zu bestehen. Der Siddiq is beispielsweise ach arabisch-amerikanischer Staatsbürger. Das wird emol bei de Comics erwähnt, dass der arabischer Herkunft is. Der Oak sieht mer eigentlich ach aus, als wär er aus dem Nahoste. Und der Berto, der könnte ein Latino sei. Und der Pete wiederum, der könnt einfach nur gut gebräunt sei, aber ich glaub, der is ach Afroamerikaner. Jetzt gucken wir erscht mal in die Ferne. Seems pretty quiet. Und dann benutzen mer hier mal das Fernglas, bevor mer die andere Seit gehen, weil ich glaub, das is eher das, wo's drauf ankommt. Mit rechtem Stick kann ich untersuche. Ich seh nur der große, weite Horizont und sonst nix. Ach nee. Wir sind frei, frei wie der Wind. Ja, ich lass es mal lieber sei. Wir sind, wer wir sind. Nee, komm, ich lass es wirklich sei. Wie der Wind. Okay, dann gucke mer mal von hier aus, vom Bug. Oder hier so. Dadadam, dam, dadadam, dam, dadadam, dam, dadadam. What's that? Oh, das is immer sehr gut. Berüchtigte letzte Worte. Was ist das? Fernglas verwenden. Genauso blöd, wie wenn die letzte Worte sind, ich kann so weit springen. Das is ach ziemlich blöd. Da is was. Sieht noch einer Yacht aus oder so, oder? Noch so einer Fähre. See anything out there? Looks like an old ferry. Ja. Could be worth checking out. You know, extra parts, maybe some food. Ja. Kennt ma mache. Kennt ma meene. Awwer mir wissen jo, kann net, gibt's net. Das heeßt, do sollt ma mol hie rudern. Die sind sowieso noch e bissel beschäftigt, die Jungs. Könne ma genauso gut ach hie fahre. Redde ma mol mit dem Captain drüber. Awwer ich glaab, der is Afroamerikaner, ja. Saw a ferry. Marooned near the shore. A ferry? Didn't see a ferry last time I was here. Ja, eine Fee, eine Ferry. Ich hab eine Fee in der Ferne gesehen. Tiller shot. Snapped in two. Scheiße. What? Brauche ma Ersatzdeeler, ne? Connects the wheel to the... Look, I don't know shit about boats. Just tell me what you need, Pete. Worschtsupp un e Feuer. Might have what we need to fix this damn thing. Vielleicht noch e gudi Dauerworscht. Best option we got. So gudi Blutworscht, oh, das wär's doch. Ah, sehn mer uns die Fähr mol a. Let's get to that ferry. I don't want to be stuck here any longer than we have to. Ich glaab, es is ach besser, ihn mitzunemme. Er weeß, was mer für Ersatzdeele brauchen. Maybe we can find some sign of Rashid's group. Let's round up the crew. Jo, mache mer. Michonne and I will scout the ferry, see what we can find. Machete, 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 Machete. All right, we're just gonna sit around waiting for you. You wish. Wetzstein. You've got work to do. Un Machete. You didn't answer my question, though. Christ, here we go again. Guys. You three, catch the boat, pull her out of here, and lay anchor near the shoreline. Got it. Don't go anywhere. Stay near the boat and keep her safe. Dann wetze mol dei Messerle. Normalerweise braucht mer do e bissel Flüssigkeit noch dafür, damit's ach flutscht beim Wetze. Is ach sehr geil, wenn mer e Klinge am Wetzstee schärft. Allein schon das Geräusch, wenn Metall do drüber zieht. Geil. Forget his friends, right? Best get the parts and get back here. Ach, ich pöbel den jetzt net a, das is doch eigentlich ach en nette Kerl. You know what they say about Er is ach nur besorgt. We'll get what we need and get out. Richtig. Oak wird sich das merken. Good. Come on, let's get going. Der sieht doch irgendwie aus noch Oak. Ich weeß ach net. Aber es könnt ach so en arabischer Amerikaner sei. Ach, das könnt ich für möglich halte. You ready? Seltsam irgendwie. Ich mein, ich hab überhaupt nix dagegen, dass do Afroamerikaner, Latinos un arabische Amerikaner druff sitzen. Aber es is irgendwie schon, würd ich sage, verdächtig, dass kein Weißer dabei is. Trophäe erhalten, Gesellschaft. Weil eigentlich is diese Truppe um Siddiq un Michonne dafür gedacht gewese, dass die mit Oceanside Handel treiben un die Güter von Oceanside noch Alexandria, Hilltop un Kingdom zurückbringen. Sure is quiet out here. Un ich find's schon gemein, dass mer für so Himmelfahrtskommandos mit Schifffahrt dann nur kee Weiße mit dazu nimmt. Das is gemein irgendwie. Peaceful in a way. Irgendwas stimmt net. I don't know. Immer dieser Rassismus bei Aufgabe, wo man sich opfern muss. Optimist. Da schwimmen noch Walker-Leiche rum. You know, something's really been bothering me. Ich hoff mal, dass es Walker-Leiche sind. What? Net, dass die unne lauern oder so. Do you think this looks dumb? Oh, what? I don't know. Oak's been giving me shit about it. Says I look like a pirate. What do you think? Be honest. Do hat er net Unrecht. I wanna know. Well, the man's not wrong. Hey. Arr. Wenigstens is es das linke Ohr. Ah, was? Lass doch dra, das sieht doch gut aus. Pirate-Look is doch aa gesagt. Loosen up sooner or later. You're always so serious. Ja, das stimmt. Exhausting. I'm sure you have your reasons. Michonne is aber auch wirklich immer sehr ernst. Not much to laugh about these days. Not that it ever stopped you. Being grim about it, does that make it all okay? Aber ich glaub, als Anwältin war die vorher aa net grad die luschtigst Person der Welt. You didn't talk to anybody. I just assumed you'd take off the minute you got your strength back. Well, I keep expecting to wake up and find this dinghy gone, and you with it. But here you are. Haven't got sick of me yet. What can I say? You're not terrible company. Pete wird sich das merken. I'm flattered. Ja, die Jungs sind eigentlich ach echt in Ordnung. Vor allem der Siddiq mag ich in de Comics echt. You haven't had it easy out there. I know you mostly keep it to yourself. I don't want to make you talk about it. Not unless you want to. Why'd you stop me? You pulled the gun out of my hand. Redde mer mal drüber, sowas sollt mer net totschweige. Figured I owed you. Ich find grad so Theme, die sollte mer net totschweige. You know, before this, I was just on my own. Sonst ruht es nur drin und wird nie wieder verarbeit. But after a while, I just Ja, sowas hab ich mir schon gedacht. Dass die unne uffm Meeresgrund oder uffm Seegrund oder wo mer halt unterwegs sind, do lauern. Ja. Walker können net ersaufe, das heeßt, die gehen unner wie en Stää und landen dort, genau. Genau das. Sowas hab ich mir schon gedacht, verdammte Scheiße. Und das kleine Bötche, das kentert wahrscheinlich sehr schnell. Ja. Scheiße! Peter! Peter! Nein! Oh, ich hoff, der is net tot jetzt. Ah, okay, die Taktik. Die Taucherglocke-Taktik. Schnauf mir net mei wertvolle Atem weg. Ich hab nur limitiert Sauerstoff hier in dem Ding. Is am Rumgekeuche. Ah, do is er. Sehr gut. Oh, FRS. Könnte der zur Crew gehört habe. Techniker. FRS. Ich weeß net, was das bedeut, aber eventuell is en Techniker von der Fähre. That was almost us. Jo, das war verdammt knappig. Guess I should have kept my mouth shut, huh? Ich glaub, das hätt net viel ausgemacht. Die Walker hätten ja auch gesehe, was owwe laaft. Jesus. Thanks for having my back. Ich bin mo dankbar. No, you did all the work. Ja, trotzdem. Yeah, komm. That's twice you saved my life. Puh. Okay, die stolpern jetzt so drauße rum. Ja, da scheint's auch gut Leichefraß zu gebe für die Viecher. I don't like this. Ja. Might be someone who can tell us where everyone went. Die Fähre sieht aus wie en Friedhof. No sign of anyone. Just those fucking crows. Na gut, ich bin mol realistisch. They're probably all dead, Pete. We don't know that. Ich bin einfach mol realistisch. Es sieht wie en verdammter Friedhof aus, das Ding. Looks like we're stuck here. Mobjack, ja, das is es. Looks abandoned. Doesn't mean it is, though. Na komm, wenn mer schon hier sin. Ich glaub, do kumme mer so oder so rei in das Ding. What happened to they probably moved on? Doesn't hurt to look. Looks like there's two ways in. The ladder or the window. Tja, was mache mer? Leder oder Fenster? Hihi, Owendesse. Schnapp der die Krabbe. Owendesse. Streuner ansehen. Das mit dem, Walkers aren't gonna stay put for long. We need to get going. Mit dem Begriff Streuner bin ich nie wirklich warm worre. Ich würd ach im Deitsche nach wie vor zu denne Walker sache. Ansehen, abgetrennter Arm. Krabbefutter. Njam, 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 njam. Mitnemme könne mer net. Ja, aber es is immer noch besser als bei Dead Island. Do hießen die normale Walker Geher. Das fand ich eigentlich noch blöder. Geschweißte Platte ansehen. This patch has been welded on. This is fresh work. War wohl schnell gefixt, das Ganze, ne? Kurz repariert. Someone took a lot of care to keep this ferry from listing. Wonder where they are. Tja, das wern mer wohl rausfinne. Ich deet sage, de gemalte Name Mobjack gucke mer uns aa nochmol aa. That girl said the name Mobjack. I wonder if this is what she was talking about. Höchstwahrscheinlich. So viel Mobjacks werd's uff dere Welt wohl net gewwe. There's an antenna up there. Might be the signal we picked up. Huch, jetzt war ewe grad de, jetzt is de Untertitel grad uff Englisch. Muss ich grad mol kurz checke. Einstellungen. Audio, Video. Untertitel an, ja. Ich hab hier nix verändert. So. Okay. Nee, do mag ich net. Ich mag net zum Fenster. Ich mag die Leeder hochklettere, um ehrlich zu sei. Mir gucke uns erscht mol aa. Ich würd lieber von owwe nochmol das Deck erkunde. We could get to the upper deck this way. If this thing doesn't fall apart. Ich tät lieber eigentlich von owwe noch unne vorgehe, systematisch, Close quarters in there. statt einfach mitte reizugehe. Easy to get trapped if we're not careful. Und dann möglicherweise nimmi die Möglichkeit zu habe, noch owwe zu gehe. Aber vielleicht is das ach en Raum, den ich ach nur so die Möglichkeit hab, reizugehe. Scheiß druff, ich kletter die Leeder hoch. Alright. Und will das systematisch mache. Let's hope this thing holds. Hast du e Leiterntrauma oder was? Don't fall. Leedertrauma. Und Trophäe erhalten in Kupfer, Tod im Wasser. Für jeden, der's noch net bei mir gehört hat, Leder is in de Palz Leiter und der Werkstoff Leder is Ledder. Ja, um die Leiter hochzuklettern, um die Leder hochzukraxle. Pälzisch steht do stehe, drückt de linke Stick, um die Leder hochzukraxle. So, das mache mer doch. Pete, hurry! Hopp, Peter. Mach schon, Peter. Ach Mann. Du machst doch mal einfach. Du Walker-Futter-Peter. Es war vielleicht auch besser so, dass mer die Leder hochgehen, weil do kummen se net hoch. Durchs Fenster hätten se sich staple könne. Okay. Mobjack. Passengerdeck. Geh weg, du geometrische Pixelkrähe. Do you think your friends came through here? It's hard to be sure. Nein. We should look around. Natürlich. Aber ich bin sehr froh übrigens wieder, dass der Deel bei The Walking Dead, bei der Serie wieder mehr dazu oder darauf ausgelegt zu sei scheint, dass man eher wieder unterwegs sei kann, dass man sich wieder frei bewege kann. Das finde ich sehr viel besser als bei der annere Deele bei 2 und bei New Frontier, wo eigentlich fast nur noch Filmsequenze sind. Das finde ich etwas doof, um ehrlich zu sei. Es ist zwar saugeil immer mit den Filmsequenze, aber es ist so schade, dass man sich nimmi umgucke kann, dass man net nochmal auf eigene Faust erkunde kann. Always. Honey-Riegeln, okay. Ja, das is schade irgendwie, dass man das in de neiere Deele nimmi mache kann. Deswege finde ich das hier großartig, dass ich so wieder viel unterwegs sei kann. Und nix drin, oder? Nothing but a hunk of old metal. Ja, das Ding könne mer auch mitnehme als Schlagwaffe oder als Brecheise, oder? Metallstück, gucke mer's uns mal an. Stahlstangen, okay. Die nemme mer trotzdem mal mit. Man weeß nie, wozu man das Ding gebrauche kann. Die Bank könne mer auch bestimmt untersuche. This place isn't in great shape. Tja, so sieht's aus. Und hier is nix mehr. Ja. Es is zwar natürlich wieder en linearer Storyaufbau, wo mer do reigschmisse werre, aber ich find sowas immer cooler, wenn mer auch wirklich erkunde kann. Als immer nur von Sequenz zu Sequenz sich zu hangeln. Gehn mer jetzt auch nochmal rei. Verschlosse, natürlich. If one of us can get our hand through here, maybe we can unlock it. Boah. Stahlstangen, die verwendet man doch. Dodofür werd's doch bestimmt gedacht gewese sei. Nice. Na alla. Nice. Ich hasse es, wenn das jemand auf Deutsch sagt. Also wenn ein Deutscher nice sagt, das is voll nice. Uah. Kotz. Na gut, hier scheint wohl nix mehr zu sehe sei. Ach, mo do, gucken mal. Das Bild, das Endebild, Das is e kleines Easter Egg in Episode 2 von The Walking Dead. War das in dem Wald, in der Waldhütte, wo die Clementine sich zu der Gruppe versteckelt hat und hie geflohe hat? War das in dem Raum, wo ma die Armbanduhr henhole könne? War das dort ach an der Wand ghange, das Bild? I don't see anything. Doesn't mean there's nothing there, though. The question is, which one of us wants to reach in there to open it? Nee, lass mal. One of us has to do it, right? Ja, auf der andere Seit. I mean, I'm sure we'd hear something if anything was on the other side. Ja, das mache ma selber, oder? Selbst is die Frau. I'm sure we'd hear something. Mach das, Powerfrau Michonne. Well, here goes nothing. Be careful. Ja. Ab ins Wunderloch. Halte L gedrückt, um hineinzufassen. Und des mache ma moie, ihr liebe Leit. Also machen's gut. Und wir sehn uns moie wieder zu Let's Play The Walking Dead Michonne. Wir sehn uns dann, wie gesagt, und machen's gut. Eiern Yankee.